Nijang Karbi Anglong Hamren havar keparlopon Rongkarbi polling station along kedamtang Arkoi niphai 19 arni BJP Hamren Mondol Committee atum pen mass joining ajaimek kedengpon. Mass joining ajaimek along APHLC kekroi arat atum APHLC pen chi-osi don 36 mate 76 amuluk lapen ASDC pen don 4 pen bang 13 atum Bharatiya Janata Party along chepa-okdunsi BJP aphan kekroi pamelo pu angthek chepaklangpon. Mass joining ajaimek along alohi aman pen EM Mongol Singh kachetongdun along Socheng MAC Headsing Rongphar lapen Hamren Municipal Board Biren Tisso atum chetongdunsi ke-ongdung methang methang aning kehang party pen chi-osi BJP along chepa-okdun rinti. Anparta bangso amei along pen rat aphan longle patta pekar-om haihui ron pusi rat aphan aning parongpon. Don 40 a-vote ke 120. Lasi chun itum kerem ke 52. Te hala minus lo pulote 60 ke dak pen haipon-etlo. Non pini ke join ateng pulo tangte. Tovar. Tovar klembomlo ke. Klembomlo seta batai hini lo sar, hala labour atum kevang seta chedam thorok ti lasi laso kutha. Step by step. Aphrang a-contract lo hala ke matro sand gravel anchot. Non abang ke lake black topping ko, Diphu contract lasi bang klem ko lake step by step. Aphrang contractor le bele. Halaso tender ke jule do. Non abang ke lake black topping lo, non atum hala arlong varbomlo. Lasi chiklo jo bang ke juni bang na la la te tang me ko. Tang ke to te mo order ko se le ko hadak Diphu so si. Labang ke engineer dem chinipo, kodak culvert nai mane re engineer kan dem mati. Kodak si culvert nai nangne ke engineer dem chipo. Nanglitum jo chini pulo tangte contractor pen engineer pen dak culvert nai ho, kodak engineer ko pulo. Adunthu mei kedobom apor ahut MAC Headsing Rongphar ahin pen kaningje pon atum PGR VGR alongle apharman kachesong along Angtong Ingti lapen Linsong Rongphar atum kachesong binong kali. Tangka kiro aphan chot lasi rat atum sitame alanglitum kachesong along ardi pidun nangne pusi MAC Headsing Rongphar ahin pen ningje ponsi halapu BJP along kachepa-okdun mi arat atum sitame kopi ateng kachepa-okdun nangkok lo ma athe sitame klardak pen pachini. Hor aroi adolong ningkan 13 lo kim tano anta tangte lang. Pele hor do ko bang klembomlo ke tangte lang bang kotak ko. Klembomlo. Lake non ke ladak ke National Highway lo ke bang ko lake. Highway grant lo non ami si chingvai lo. Labang ke non bang survey po. Lake highway lo ekdom pura la ha Kheroni highway lo. Lahai atur ho dhoro dhoro chek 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 ke lo highway. Grant lo ami si chingvai lo. Hamren pen Chondo Sing Ronghang, KATV News.